Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 24 tarík, 8 mac, 2018, añí Nur Fattoror Killa. Ónorare AFP hóbor guwar toddóngottí de asé kissú hotá zanaiyé. Ar hoódde ki, Thailendottí kissú hotá zanaiyé de, 370 zon musolman masór cífot mazé ham goróiya, ítarattú thiket sára aiccé de étallai. Kissú masala. Aikkáfot mazé uggúa no zaillar híntu de asé zal sur goittó giyé, no sur goittó giyé buli hoi duwa tinnúa Rohingyare dóriyóre dóijje de, eçé uggúare bicí maijjé, fulicore gosái diyé de, híntu kissú hotá 4-5 minit ónorare zanaiyum. Foila cúrut mazé óilde ki, añárar bicí kucir hotá, bicí kucir hotá, AFP hóbor guwalaye de asé, añárar Rohingyar hóborore mozbutir sáñte ze zeddúr foijjonto gorér, ónora yó gorédde yián dekór óibo, muiyó dekómor. Kiyén hoilé, Bormar hókumot loiyóre ARSA Rohingya izzotdar Themedo zibá asé híba loiyóre, e dui faátiye maramari diyóre Bormar hókumote fórai nofari. Bormar hókumote Rohingya Themedo loiyóre nofariyóre, yían uitará báñgi no hoóba, aññí hoóidde. Rohingya Themedo loiyóre hóñçiyóre nofari, Rohingya Themedo loi mane Rohingya fura koum loiyóre. Tarár mosala hól goijjé dé, lekin dec sáraiyé dé, tará nofariyóre, aam maincóre zulum goijjé en hoiyóre tulerúa. Hoódde tará tará bazabazi diyóre, aam maincóre zulum goríyóre, bicí 6-7 lak, 10 lak maincóre Bangladecót loi aiccé. Bangladecót loi aiccé, duraiyé. Ar héçe bicí maincóre nuksan goijjá manúic bicí lof fa giyé dé, AFP hóbor guwaiye dé asé zanattí. Aró ki hoódde, hoódde héçe maincóre doloi kufaiyé dé, kufola manúic bicí. Maincóre guli maijjé dé, guli maijjé dé manúic bicí. Toi héndila kufaiyé dé, suri jañçi maijjé dé, héndila manúic ódot mori giyói dé bicí asé buli hoór hóbor sára. Toi zetará kuf háiye, tará hoódde ki bicí manúic mari félaiyé en hoór, lekin edún 1600-1700 cót manúic, tokoriban 1000-3000 manúic de asé, endila kuf maijjá manúic lof fa giyé Bangladecór kemot mazé. Hone goijjé? Bóle Bormar hókumote goijjé. Ar zulum goijjé dé yó tará, tóile maiyafuaindóre zena goijjé dé híin ó tará, tóile dole haitté dé yó tará, guli maijjé dé yó tará. Ei hísabor uore bicí dhoóñr mujrim híyan de asé, AFP tar dhoóñr hóbor guwaiye de asé, bála goríyóre tulí dóijje Rohingyar hár háliyot híyanore. Acá gorír hár hár Rohingya báiyaindótti ekkán yían foros asé, honnán ki duniyai añárar koumore añára hóraf hoiredde, gom hoir yían óilde añárar mosala, lekin duniyair kúlot mazé Rohingyallai ze ekkán saport neille, acá gorír hár báiyainde saport yíanore, Rohingyare Bormaiye zulum goijjé dé, Bormar hókumote zulum goijjé dé. Bormaiye zulum goijjé dé, Bormar hókumote zulum goijjé dé, yián duniyair mazé fottí zone zani giyói. Zani giyói goijjé dé yián hétolla, goijjé dé yián hámaka ói. Bormar hókumote Rohingyare maijjé, haitté, kún goijjé, zena goijjé, zulum goijjé, dec sáraiyé, duniyai tíyaiyé zainní. Te yiánore acá gorír, cis yiánore fottí báiyaindótti ekkán hók bone. Rohingyar cis yíanore de asé borkarar rakíbolla. Yíanore zulum goijjé dé yían sabutottí hóthi no zaibo gollai hár hár báiyaindótti zorurot asé. Hár hár báiyaindótti zorurot asé. Kiyólla cis híin zudi añárálla zargói dé óile añáráttu cis híin házonot mazé añárár guñça decóitta thíyallai decót zon udda muckil asé fore zaiyóre. Héndila kissú óit fare. Étalla bóliyóre ze cis híin añára duniyair muúntu tulí dóri faijjí, yián óilde añárár boro nosib. Ze bái endún duniyaittú furai giyói, iínoré Allaye rahámot gorók, Allaye jonnotot mazé taráre zaga douk. Allattú becók magir, tarár kúnor duara de asé, tará duniyaittú zongónor duara Moge zulum goijjé, añára bicí perecani faiyí híinor duara, lekin añára tarálla dua yó goríyum. Tarár kúnor bodoulotor mazé añára dec fai zaiyum, incálla, lekin tarár kún óiye de yíanor mazé añára ki gorí farim de, kiccú gorí no farim. Allar hañsé dua gorí farim. Ar ze báiyain ziyata asé, ítarare hár hár báiyain de duk fadde, hítarare duk mithai loibo buliyóre aññí eggúa héndilla acá gorír. Lekin kissú maincór bonnai uonor duara bonnai gorí toi zaiyóre nizor hóraf sapot ói zaiyum buli honó honó zagat mazé, yián kiyal gora foribó hár hár báiyain dottí. hókkoreyó kobi kobi behók en hoó fore, kobi kobi behókkoreyó hók hoó fore, wokto loiyóre, duniyair situation loi, bisar loiyóre. Zok, tóile bekkún bái inde buzó de hísafe añí buzár raikki. 370 zon manúic musolman mas dóre de cífot mazé, Thailandor mazé ham goré manúic hoçiyar hoó zani. Bormar en hoiyé, Bormar óile, Bormar musolman, 370 zon Thailandor mazé ham goré de re, aiyé en kú bole, naingen kúla amme nai, sora tará sur gorí aiccé de. Toi hítarare foóñsai dibo hoiyé, ziyól dibo, sáñza dibo, kissú kissú zetó Thailandor sorkare zetó caiña goijjé. Bormar hókumote hoódde tarare añára sofarat loi milaiyóre naingen kúla amme de asé, tarare decóttu cross óde, border cross óde asé, ticket añára tarare intu gorí diyum, héndilla uggúa Bormar hókumote hoiyé, lekin Thailandor hókumote aijjó accept no goré. Yían kiyólla musolman bole tara, tarare yían kiyólla dordi dahát den hoilé Bormar hókumote tara hoitó saádde ki añára musolmanore endilla dorod goríya, tara oinno decót giyói de, Bormar de sábut óiye de, étalla buliyóre, añára de asé tarare ki dit sóiya hodiya. Tarare passport di, tara sur gorí giyé, tarare hóde añára ódode passport dibolla, añára Thailandor loi hotá hoiyé en hoibolla buliyóre de asé duniyar muúntu ekkán cis saf saf goríyóre liyaiyé de onora báfi só. Tóile 370 zonore zaga diyóre, guñça zaga, Arkanor zaga yían, guñçare de asé control goríbolla Aung San Suu Kyi ye zodi kucíc gorédde óile, 370 zonore sára diyóre, abodon udda ói no faribó kiyólla, za sárate ehón. Ehón manúic, duniyar manúic héto bekkún nái. Duniyar manúic héto bekkún nái. Ehór hotá hoói aile sairó juab diyaiyé de manúic héndilla. Te héçe zodi Aung San Suu Kyi ye fatiye zodi 370 zonore zodi musolmanore sára diyóre zodi guñça manúic beggúnore sára loibolla, sára dibolla hoór en hoilé, hotá ibá ikká tumi ikká gorí miliyóre aiyér en hoilé barbar RFA ttu caiña gorér, yíanore gom gorí buzá foribó. Yar baade RFA mazé de asé saittuwe aikká fot mazé tin zon maincóre nosur zalsul buli hoiyóre farailla ókkore dóriyóre tin zon maincóre loraiyé de, eçe tara ekkán hóorot mazé góliyóre boiccé, tóile etokkonot faijja ókkole loraiyóre dóijje. Dui zon dáiyo ekzonoré dóriyóre de asé, morone base biccác nái, musolman en hoór, sur gorí aiccé de Bangali en hoór, en hoiyóre fulicoré gosái diyé. E foijjonto aijjó honó hóbor no aiyé, na Ruáingga niusot, na Ikkafor niusot, na honó mikká, yían háliya tulí dóijjil de hóbor, aijja aijjó hóbor lot aní no fari. Tó behétor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cubida ocubida Allar átot, honókiyór fokkófadi no, nizor thiañ loiyóre midiyar ham gorír, nizor faidalla buliyóre. Oinno zonor no, héçe zodi onora faida fodde óile marhaba. Alhamdulillah, Allar hañsé cúkur goríba, Molla ekká dua goríba. Ducmonor ducmonottú basi faribán. Hár woktot mazé tuáñre de asé aññí cisín foóñsai di faribá. Allaye rahmot gorók onoráre. Zodi Allaye dua goillé incáallah faribá. Allar dorbaror mazé suwafor honó homi nái. Allar dorbarot suwafor homi nái. Tuñí ekká dua goríba, aññí ekká aram faiyum. Homi nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.